မင်္ဂလာပါဆရာမကတော့ရန်ကုန်အဝေးတင်တက္ကသိုလ်တင်ချာဌာနမှလက်ထောက်ကတိကဒေါ်နှင်းဝေဖြူဖြစ်တယ်အခုတပည့်တို့ကိုဆရာမပို့ချမဲ့သင်ခန်းစာကတော့အဝေးတင်တက္ကသိုလ်စတုထနှစ်တင်ချာထူးပြကျောင်းသားကျောင်းသူများအတွက်တင်ကြားရန်ပြဋ္ဌာန်းထားတဲ့သင်ခန်းစာတွေထဲမှာ Math 4104 Partial Differential Equations ဘာသာရပ်ထဲမှာChapter 1 Partial Differential Equations ကျောင်းမယ်ဖြစ်တယ်။ဒီပို့ချချက်သင်ခန်းစာကိုရေးသားသူကတော့ရန်ကုန်အဝေးတင်တက္ကသိုလ်တင်ချာဌာနမှတွဲဖက်ပါမောက္ခဒေါက်တာအောင်မာမြင့်ဖြစ်တယ်။ Partial Differential Equation တစ်ခုတည်း unknown function တစ်ခုမှာပါဝင်တဲ့ partial derivative တွေရဲ့ဆက်တွဲချက်ပဲဖြစ်တယ်။ U is equal to U of x y z and so on မှာ u က unknown function ဖြစ်ပြီး x y z and so on တွေက independent variable တွေဖြစ်တယ် partial differential equation တစ်ခုရဲ့ပုံစံကတော့ f of x y z u ux uy uz uxx uxy up to u x x x and so on is equal to 0 ဖြစ်တယ် notation အနေနဲ့ ux is equal to partial u by partial x uxy is equal to partial 2u by partial x partial y စသည်ဖြင့်ရေးနိုင်တယ် unknown function u သည် sufficiently well behaved ဖြစ်တယ်ဆိုရင် partial derivative တွေအားလုံး exist ဖြစ်ပြီး corresponding mixed partial derivative တွေဟာညီကြတယ်ဆိုလိုတာက uxy is equal to uyx uxzx is equal to uxxz စသည်တို့ဖြစ်ကြတယ် f of x y z u ux uy uz uxx uxy up to u x x x and so on is equal to 0 ဖြစ်တဲ့ partial differential equation တစ်ခုမှာပါဝင်သောအမြင့်ဆုံး derivative ရဲ့ order ကို partial differential equation ရဲ့ order လို့ခေါ်တယ်။အမြင့်ဆုံး derivative ရဲ့ထပ်ကိန်းကိုတော့ partial differential equation ရဲ့ degree လို့သတ်မှတ်တယ်။ The variables u, ux, uy, uz, uxx and so on တွေရဲ့ function တစ်ခု f တည် linear ဖြစ်ရင် the partial differential equation f of x, y, z, u, ux, uy, uz, uxx, uxy up to u, x, x, x is equal to 0 ကို linear ဖြစ်တယ်လို့ခေါ်တယ်။ဆိုလိုတာကတော့ f ဒီ unknown function နဲ့သူ့ရဲ့ derivative တွေရဲ့ linear combination function ဖြစ်တယ်။အကယ်၍ f ဒီ linear as a function of the highest order derivative ဖြစ်ခဲ့ရင် the partial differential equation f of x, y, z, u, ux, uy, uz, uxx, uyy up to ux, x, x and so on is equal to 0 ကို quasi-linear equation လို့ပြောမယ် The partial differential equation ရဲ့ example အချို့က ux plus uy is equal to 3uz minus 2x squared minus 5z first order linear equation uxx plus u is equal to 4x squared second order linear equation 5xy uxy minus 3zuy plus 2u is equal to 0 second order linear equation uxx plus 2u uy minus 4z is equal to 0 second order
quasi-linear equation တွေဖြစ်ကြတယ် Most general partial differential equation in three independent variables ကိုဖော်ပြပါကအောက်ပါအတိုင်းရေးနိုင်တယ် A1 UXH plus A2 UYY plus A3 UZZ plus A4 UXY plus A5 UYZ plus A6 UZ8 plus A7 UH plus A8 UY plus A9 UZ plus A10 U is equal to F. အဲ့ဒီမှာ U is equal to U of X, Y, Z. F is equal to F of X, Y, Z နဲ့ AI is equal to AI of X, Y, Z. I is equal to 1 and so on တန်းဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီ general equation တွင် the function f နဲ့ the coefficient ai တွေဟာတည်ကိန်းတွေဖြစ်ပြီး ud မတည်ကိန်းဖြစ်တယ်။ example တစ်ခုကတော့ first order partial differential equation ux plus uy is equal to 0. U is equal to u of x, y မှာ u is equal to phi of x minus y phi ဒီ continuous first order partial derivative function ဖြစ်ပြီး solution တစ်ခုဖြစ်ကြောင်းသက်သေပြလို့ရတယ်။ဆိုလိုတာက u ကို x အလိုက်နဲ့ y အလိုက် differentiate လုပ်တဲ့ ux is equal to phi prime of x minus y နဲ့ uy is equal to minus phi prime of x minus y ကို ux plus uy တွင်သွင်းလိုက်ရင် 0 ရတယ်။ The partial differential equation A1 UXH plus A2 UYY plus A3 UZZ plus A4 UXY plus A5 UYZ plus A6 UZH plus A7 UH plus A8 UY plus A9 UZ plus A10 U is equal to F ဖြစ်ရင် F of X, Y, Z is equal to 0 ကို homogeneous လို့ခေါ်တယ်။အဲ့ဒီလိုမဟုတ်ခဲ့ရင် non homogeneous လို့ခေါ်တယ်။ coefficient ai တစ်ခုစီတည် constant ဖြစ်ခဲ့ရင် A1 UXH plus A2 UYY plus A3 UZZ plus A4 UXY plus A5 UYZ plus A6 UZH plus A7 UH plus A8 UY plus A9 UZ plus A10 U is equal to F ကို a partial differential equation with constant coefficients လို့ခေါ်တယ်။အကယ်၍အနည်းဆုံး ai တစ်ခုတည် constant မဟုတ်ခဲ့ရင် equation A1 UXH plus A2 UYY plus A3 UZZ plus A4 UXY plus A5 UYZ plus A6 UZH plus A7 UH plus A8 UY plus A9 UZ plus A10 U is equal to F ကို a partial differential equation with variable coefficients လို့ခေါ်တယ်။နောက်ထပ် example တစ်ခုကတော့ the first order partial differential equation UX is equal to X plus Y U is equal to U of XY ဖြစ်တယ်။ပု္ပ္ပာကိုစဉ်းစားကြည့်ရအောင် UX is equal to X plus Y U is equal to U of XY ကို X အလိုက် integration လုပ်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင် U is equal to 1/2 X square plus XY plus C ကိုရမယ်။အဲ့ဒီမှာ C ကို integration ရဲ့ကိန်းသေးလို့ခေါ်တယ်။ U is equal to
1 by 2 x square plus xy plus c ကိုတော့ ux is equal to x plus y u is equal to u of xy ရဲ့ solution တစ်ခုလို့ခေါ်တယ် partial c of y by partial x is equal to 0 ဖြစ်၍ ux is equal to x plus y u is equal to u of xy ရဲ့ general solution ကို u is equal to 1 by 2 x square plus xy plus c of y လို့ရေးနိုင်ပြီး c ကို y ရဲ့ arbitrary function လို့ခေါ်တယ် နောက်ထပ် example တစ်ခုကတော့ that partial differential equation uxy is equal to z plus x u is equal to u of x y z ဖြစ်တယ် ပု္ပ္ပစာကိုစဉ်းစားကြည့်ရအောင် ပထမဦးဆုံး uxy is equal to z plus x u is equal to u of x y z ကို y အလိုက် integrate လုပ်မယ် အဲ့ဒီမှာ x နဲ့ z က constant ဖြစ်တယ် ဒါဆိုရင် ux is equal to yz plus xy plus f1 of xz ကိုရပြီး f1 ကတော့ variables x နဲ့ z တို့ရဲ့ arbitrary function တစ်ခုဖြစ်တယ် နောက်တစ်ချိန် ux ကို x အလိုက် integrate ထပ်လုပ်မယ် y နဲ့ z ကို constant လို့ထားမယ် ဒါဆိုရင် u is equal to xyz plus 1 by 2 x square y plus integral x f1 of s z ds plus g of y z ကိုရမယ် အဲ့ဒီမှာ g of y z ဒီ variables y နဲ့ z တို့ရဲ့ arbitrary function တစ်ခုဖြစ်တယ် f of xz is equal to integral x f1 of s z ds ထားလိုက်မယ်ဆိုရင် solution သည် u is equal to xyz plus 1 by 2 x square y plus f of xz plus g of yz ဖြစ်မယ် အဲ့ဒီမှာ f ဒီ x နဲ့ z တို့ရဲ့ arbitrary function တစ်ခုဖြစ်ပြီး g ဒီ y နဲ့ z တို့ရဲ့ arbitrary function တစ်ခုဖြစ်တယ် function f နဲ့ g ဒီ continuous first order partial derivatives with respect to their argument function တွေဖြစ်တယ် ဆက်လက်ပြီး general solution နဲ့ particular solution အကြောင်းပြောပြမယ်ပေးထားတဲ့ order n ရှိတဲ့ partial differential equation တစ်ခုရဲ့ general solution ဒီ k independent variables usually involves an arbitrary function of k minus 1 variables ရှိတယ် equation u is equal to 1 by 2 x square plus xy plus c of y နဲ့ u is equal to x y z plus 1 by 2 x square y plus f of xz plus g of yz တို့သည် ux is equal to x plus y u is equal to u of xy နဲ့ uxy is equal to z plus x u is equal to u of xy z တို့ရဲ့ general solution တွေဖြစ်ကြတယ် u is equal to 1 by 2 x square plus xy plus e power y sin y d ux is equal to x plus y u is equal to u of xy ရဲ့ particular solution ဖြစ်ပြီး u is equal to xyz plus 1 by 2 x square y plus z square cos x plus y e power z d uxy is equal to z plus x u is equal to u of xy z ရဲ့ particular solution တစ်ခုဖြစ်တယ် အခုဆက်ပြီးတော့ the second order linear partial differential equations in two independent variable equation တွေကို
classify လုပ်ကြည့်ကြမယ် L of u is equal to a of xy uxx plus v of xy uxy plus c of xy uyy plus d of xy ux plus e of xy uy plus f of xy u is equal to g of xy u is equal to u of xy အဲ့ဒီမှာ sun open set omega subset equal r2 ထဲမှာရှိတဲ့ the function a of xy up to g of xy တို့ဟာ continuous ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာ b square minus 4ac positive ဖြစ်ခဲ့ရင် hyperbolic function ဖြစ်ပြီး b square minus 4ac သည် 0 ဖြစ်ခဲ့ရင် parabolic ဖြစ်၍b square minus 4ac negative ဖြစ်ခဲ့ရင် elliptic equation ဖြစ်တယ်နောက်ထပ် example တစ်ခုဖြစ်တဲ့ the trigonometric equation yuxx plus uyy is equal to 0 ကိုစဉ်းစားကြည့်ရအောင်အဲ့ဒီ equation မှာ y greater than 0 ဆိုရင် elliptic ဖြစ်၍ y is equal to 0 မှာ parabolic ဖြစ်ပြီး y less than 0 ဆို hyperbolic ဖြစ်တယ်အထက်ပါအကြောင်းအရာတွေနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ပု္ပ္ပစာတွေကိုနည်းနည်းတွက်ကြည့်ကြမယ် yux is equal to xuy u is equal to f of x square plus y square ပု္ပ္ပစာကိုစဉ်းစားကြည့်ကြမယ် u is equal to f of x square plus y square မှာ u ကို x အလိုက်နဲ့ y အလိုက်တစ်ကြိမ်စီ differentiate လုပ်ကြည့်ကြမယ် ux is equal to f prime of x square plus y square into 2x နဲ့ uy is equal to f prime of x square plus y square into 2y ရပြီး yux is equal to 2xy f prime of x square plus y square နဲ့ xuy is equal to 2xy f prime of x square plus y square ကိုရမယ်ဒါကြောင့် xuy is equal to yux ဖြစ်တယ်နောက်ထပ် u is equal to f of xy xux minus yuy is equal to 0 ဆိုတဲ့ပု္ပ္ပစာကိုစဉ်းစားကြည့်ကြမယ် u ကို x အလိုက်တစ်ကြိမ်နဲ့ y အလိုက်တစ်ကြိမ်စီ differentiate လုပ်မယ်အဲ့ဒီခါမှာ ux is equal to y f prime of xy နဲ့ uy is equal to x f prime of xy ကိုရမယ်ဆက်ပြီးတော့ xuxd xy f prime of xy နဲ့ yuy သည် yx f prime of xy ကိုရမယ်ဒါကြောင့် xux minus yuy is equal to xy f prime of xy minus yx f prime of xy is equal to 0 ကိုရမယ်နောက်ထပ်ပု္ပ္ပစာဖြစ်တဲ့ x square uyy minus uxx plus u ကိုစဉ်းစားကြည့်ကြမယ်အဲ့ဒီမှာ a is equal to minus 1 c is equal to x square b is equal to 0 ဖြစ်၍ b square minus 4ac is equal to 4x square ရတယ်အဲ့ဒီမှာ x is not equal to 0 ဆိုရင် hyperbolic ဖြစ်၍ x is equal to 0 ဆိုရင် parabolic ဖြစ်တယ်နောက်ဆုံးအနေနဲ့ yuyy plus 2uxy plus xuxx plus ux ပု္ပ္ပစာကိုစဉ်းစားကြည့်ကြမယ်အဲ့ဒီမှာ a is equal to x b is equal to 2 c is equal to y ဖြစ်၍ b square minus 4ac is equal to 4 minus 4xy is equal to 4 into 1 minus xy ကိုရမယ်အဲ့ဒီမှာ xy less than 1 ဖြစ်ခဲ့ရင် hyperbolic ဖြစ်၍ xy is equal to 1 ဖြစ်ရင် parabolic ဖြစ်ပြီး xy greater than 1 ဖြစ်ရင် elliptic ဖြစ်တာကိုတွေ့ရမယ်အခု
ပို့ချခဲ့တဲ့သင်ခန်းစာမှာပါတဲ့ theorem များ formula များ example များကိုလေ့လာပြီး test နဲ့ study guide စာအုပ်ထဲမှာရှိတဲ့ပုဒ်စာတွေကိုစ조사လေ့ကျင့်တွက်ကြည့်ကြပါလို့တပည့်တို့ကိုမှာကြားချင်ပါတယ်